Waramutse shere wanjye. Sheri biki? Bikurana ibyo biri kungenza. Ngaho saba kubikura. Reka mbisabe. None siko nayifite yose 50,750 nikuyeho. Mwana we ngiye ntabwo nizi igifaransa. Run. Run. Jesus is Lord. Mwiriwe. Twiriwe ariko nitwiriwe iwanyu. None se muraho? Turaha ariko naho uri twahagera. Ngaho se basi suriza uwo muntu muri kumwe. Mu gusuriza se nkurusha amaboko. Iri si barara nyumvire. Ry'umweru se cyangwa umutuku. Akasakumirura Niyo kaba gatangara. kavuna umuheto wa rugabo. Nkitwaza ikibando wa rubwawo. Urakabura imingi. Nkagenda umucyamo. Kabura ijuru. Ubona ikuzimu. Ese ko wifashe ku munwa wafashe ku mabuno ko ariyo mani? Ikimbiswe. Kikwibasire. Yesu umugabo nakomera. Biswa nyura hano. Uyu mugabo si ikibazo ra? Ahubwo ni igisubizo. Ahubwo ndabona ari agahumamunwa. Niyo kaba gapfukamunwa. Reka burage tuganire wana. Hari ribise. Ufite ikibuno sumeho. Nacyo. Iki si cyose.
Halo? Karamesheri ni sawa. Naribi wowe se bite? Uri hese? Ubu ngubu ndi muri banki rwose. Ngira ngo ibyo muri banki urabizi. Ndimo mbara amafaranga bya hatari. Ubu ngubu akazi kamene naba aho urampamagaye bagiye gusubiramo. Urakoze cyane my beautiful. Sawa. Ako hakareba nk'ibuye ubuzanye. Nk'ubu ngubu urabona nk'iki gisuteri cyose turi bucyuzuze rya. Amabuye ni ngombwa man. Reba nk'umuntu wapataye. Amabuye ngiye mba nasanye wo aha ngaha. Nta ntukazana ayo mabuye agana gutya ari kwanga. Nta n'umuntu. Man, ujye utwara ikigo kinini tu. Umva se ahubwo mu Urabona twahuza. Umva mbabwire. Iki kintu kucyuzuza birasaba ko dukora cyane. Urumva? Tukore cyane. Mumbabarire. Haka ntongera kuzana ibuye mpari. Reba ari kutuvunisha. Nibyo nshoboye kuko ni nakungana. Reba. Ni kungana. Ariko si ubu ngubu ntabwo nabona ahantu nihagarikara ko numva nk'ubwe mu nda we. Uriya buriya ntabwo ari sherira. Ndasebye pe. Ese ubu ngubu aha ngaha niho wambwiye ngo ni muri banki. Mwagiye muvugisha ukuri. Wambobo. None se niwe wamubeshye kuko ari muri banki kumuri gukora. Niwe bari kuvugana. Niwe bari kuvugana. Mwana mwajye mubyihoramwe ntibyababa. Ariko jyo tereta nk'umuntu w'umugabo hano. Urabona aya mabuye tuba twikorera. Mwana agasore katirariye ku nkumi. Ntago kayirongora.